Thong Nokbe akai ahut Karbi, Khasi, Jaintia angbong ron kachedan ington nangpo pu lamchak kachepi kekroi adim khangkhatve along kove baida kipi kachikimo along APHLC abitung dun pen ali racham kipi. Lakha sirkep Amreng MAC constituency kaparlo Umbaso pen chekoinot Soplit Umchera along khangkhatve along porphai 11 pen longri longpat ingsamjin pen kedolongji aphan Karbi pen Khasi, Jaintia angbong kai dingpi rengdok rengni kedolongji aphan kove baida kipi pen kachikimo. Lasi ilitum ha arnam pen chingki voi ahut arnam pen alam sap penang lo. Laso ahut abangke ladak Khasi lapen Karbi atum si do rapet, thak rapet, korte ingjir asonsi ha ahut dobom. Sitame laso tovar kepan ahut pen asapsup kopine ne kelak kesang kachetonte lo ne kopine asapsup kachebohong nangdokok lo. Laso kachebohong along ke laso tovar kepan ahut ar monit kachisap si chomang atum nuk kerang suron pakarirang pen pu isap bom, isap bom, isap bom masi ha Karbi alongle lo, thong alongle rok lo, laso thong along kere hur an abangke thong abang te kechau ne lo mat anu pak thijok lo, amat laso thijok pen masi asapsup kachebohong pen ron nang son mei son nangdokok lo. Kove baida kipi along Thong Nokbe akai alamo chethan chimun pado. Anparta Karbi pen Khasi, Jaintia angbong kevangjilang akai anta chebohong charvo kavedetji aphan kove baida kipi along kachetur rapetji aphan APHLC amaiphu J I Kathar pen pachini. Hako ahut Thong Nokbe arni Si-im borlai lo chomang atum anatthu penke, Khasi anatthu penke, lapen pu ilitum Thong Nokbe. Alanglitum dak chetongsi, Khasi lapen Karbi arat ta dak chetongdunsi, lamdon kachetok abisar halaso ke chetokte tema, seta lamdon kachebilo, ye pini arni penke chomang lapen Karbi atum ke, Khasi lapen Karbi atum ke korte muti saiselo pu, jari jamai pusi kachepu. Lapen pini arni penke itum kachebohong, kachechok, kachetheng ron mei ke asap ta dun nangnelo. Kove baida kipi kethok kejir along Ronghang Rongbong Rong Arak pen Kathar Bura Karbi Recho Alar chetongdunsi do-an asai pachunpon. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.